martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jehoba amanami. Dilas ni rohanami sadario makamoleteo dengan nibasam na mga luasami bongo 2 tahun na ibaru minggu na parjolo di tahun 2020 nomon. Tuhan, paso-paso mahatam na badiai na naing tangi honon nami. Uka marohanami asatakas sutangi hokami jalatakas suatu sihami hatam na badiai. Amen. Horas madihita saluhutna. Huria na hinaholongan ni Tuhata turpuk jamita di mingguta sadarion minggu dung tau baru tersurat di Yohanes Bidusada mamuka sian ayat 10 sahatu ayat 10 pitu. Tapai hutihu madirohata hujaha madihita. Di portibion hiado ibana. Jala marhitesian ibana do majadi portibion. HP dang ditada portibion ibana. Narodo ibana manopo na di ibana hian. Gabedang dijakon akan na di ibanai ibana. Alai manang piga nama jakon ibana tusido di lehon huaso. Asa gabe anak ni debatana sida akana porsea di goarna. Ima akana sotubu sian mudar. Manang sian sakap ni daging. Manang sian sakap ni bawa. Tung sian debatado. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami ma hasangaponna. Ima hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asini roha dohot hasitongan. Di hati dako si Yohanes do ibana. Ainin nama. Odo ibana nahudoki. Narosian pudiku. Jumolo do ibana adong asa au. Ai parjolo hiado ibana. Ai siak kamoraon nado saluhut hita majalo. Ima asini rohana naso marnamotok. Ai marhite sian si Musa do dilehon anggopatiki. Alai hinorhon ni Yesus Kristus do majadi asini roha dohot hasitongan. Ima sahana. Huria na hinaholongan ni Tuhata marolopolop jala marlas ni roha dohita taripar 2 tahun na ibaruon manaripari tahun 2020 tahun nagok hamaolon dohot parukilon. Dinalas rohata majalo tahun na ibaruon taparsita do asa gabe tahun pasu-pasu tahun las ni roha dohot tahun tabani padapotan naik pangkat parkarejo lulus parsikola dapotan karejo ia nakon naung sidung parsikolaan na marparbue na niulani tangan di taonon. Ra laho pasauton sita-sitai nunga mulai tapatupa rencana kerja. Boy dolomo sita di hasasauna ala taingot godang ni parukilon na tabolus di tahun na salpo. Las rohata taripar 2 tahun na ibaruon alai lomos sita madalani tahun 2020 nomon. Ala taingot godang ni parukilon na tabolus di tahun na salpo. Molo taingot akan namasa nama bayi mabiar hita di tahun na salpo. Boy do tubuh suku-suku di rohata.
Buha doa madalani tahun 2020 nomon. Lomos jala mabiar hita madalani taonon ala taingot akka parukilon na tabolus di tahun na salpo. Huria na hinaholongan ni Tuhata dinalomosi hita laho paposoro hata dipakulingi hata ni Tuhata hita marhite turpukon. Dipasau debata baga-bagana paluahon dohot madongani jolma. Dipapatar debata huasona doho hadirionna marhite huasoni hatana. Hapapatar na songonido na pinasahat ni turpuk jamita sadariok tuhita. Dinamabiar hita dinalomos sita madalani tahun na ibaruon taingok ma dipapatar debatado hadirionna tu portibion. Domu tu topik mingguta na mga dolhot tu hita siyak kamoraon na do hita majalo asini roha. Alani i amang inang huria na hinaholongan ni Tuhata marhite turpuk jamita sadarion pinomat adong matolu na macarikot si parsiajaratta. Na parjolo sian hamoraon na dohita majalo asini rohana ala dipasau debata baga-bagana. Molo didok tubuh Yesus di Betlehem dang mamukas yak katutubu na be ibana adong. Nunga adok yan ibana sian mula ni mulana ima na ginwaran na hatai. Yesus na tubuido na ginwaran na hatai. Hasosorang na di tonga-tonga ni hajol maut do na nidok na maringan hatai di tonga-tonga ni hitaon. Ima Yesus na mangolu na mangula di tonga-tonga ni jolma adorang di portibion ibana. Padohan naung mehe do hatai di halak Yahudi dada asal hatai. Alai hatani debata na marhagogo odoi. Marhite hatai do ditoppa debata nasana adong. Didok debata uju manoppa portibion. Jadi maho natiur. Jadi natiur matutu. Hatasau do hatani debata. Tarida doi di sejarah panopaun ni debata di portibion satu sejarah ni bangsa Israel. Saut akka nahinatahon ni debata. Marhite hatana adong portibion. Marhite hatana di jauh bangsa Israel. Marhite hatana di taluhon musuh ni bangsona. Alani i arga situtudo di ala Yahudi hatani debata. Dihaposina sida do akka baga-bagana. Lumobi baga-baga taringot tu Mesias. Tung ido manggohi rohana sida. Ido pakal dohot ipolani sude sihirimon ni halak Yahudi. Huria na hinaholongan ni Tuhata dada holat dipapatar debata hatana. Di bagasan Yesus na tubui. Dipasau do baga-bagana di bagasa katutubu ni Yesus. Nungasau roh Mesiasi. Nungasau roh haluau ni. Ima haluau na pinatupana marhite hamamatena. Masay sonang pakilalaan molosaut baga-baga na say pinaymaima. Jala na hinalunguton ni roha. Dang tarhatakon las ni roha ni sahalak sarjana molodung patar tu ibana hataridaan ni parbue ni halojonna. Dung dipasidung akka tugas saleling kuliah ibana. Tudos tusido haroro ni Yesus tu portibion. Las rohatta ala dipasau debata baga-baga haluau ni.
Gok las ni roha hajol maun alamia Jesus di tonga-tonga ni jolma. Balganai tutu las ni roha hinorhon ni maringan Jesus di tonga-tongata. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na pedua homa. Siak kamoraon na dohita majalo asi ni roha ala di papatar debata ha amaon na dihita. Ala naungga bedagi katai di ida na porseai hasangapon na. Ima hasangapon ni anak sasada nasian amai. Di patorangi do tuhita taringot tu hasangapon ni hata ima Jesusi. Sumangap do ibana sian nasa nasangap. Ay anak ni debatado ibana. Manang siat debatado harorwanna. Ala nasangap do si palua naroi dangadong natuk mangalotahina. Sude do tarpatu pasa. Alanido ubay boy hita di palua anak ni debata. Ala anak ni debatado ibana. Asa debatado nang ibana. Nang pehatana narotu hita. Debatado naro disi. Songok kagogoon ni debata. Songonido hagogoon ni hatana. Ay debatado na pesauton na nidokna. Didok di Heber sada ayat 3. Silam ni hasangapon na do suman ni hadirion na do ibana. Asa dipatuduhot Jesus na tubuido hasangapon dohot hadirion ni debata. Huria na hinaholongan ni Tuhatta ala raja do Mesias na pinarbaga-bagai raja do Jesusi. Narodo ibana manguluhod do manggonggomi bangsona. Sada kebanggaan do molo nasangap raja niba. Sonang nani rajaan na ay tuk ibana mangodingi nani rajaan na. Debatado ibana parwaso na sundi portibion. Alani i molo debata rotu tonga-tongata maddongani hita dangadong be si habiaran. Molo debata dongata isebe alotta. Hasangapon ni debata dada holan dihuaso dohot dihagogoon na dohot diha amaon na. Amado debata diguari diturpukon. Marhitei dipatuduhon naso holan si habiaran ibana. Alai huhuddo si haposan jala si haholongan. Haamaon ni debata ido hadirion na ibaru. Taringot tu debata di padan na ibaru. Di padan na robi danga pala jot-jot diguari debata ama. Holak kasangapon do tabadiaon na nasoboi hajono hanido do jot-jot digobarkon hadirion ni debata di padan na robi. Hape di padan na ibaru takas diodolkon taringot tu haamaon ni debata. Holong haamaon nido napaltak tarida di hatu tubuh ni Jesus. Ido nama bahen las rohata. Ay marhite haroro ni Jesus digobarhon belga ni holong na di jolma pardosa. Songo kolong ni roha ni ama na marmuduhon na makokop dohok mangodingi jala parroha si mulahulak. Selalu mengampuni anakna natakang roha. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na perpudima ima na patuluhon. Siak kamoraon na dohita majalo asi ni roha na patuluhon ala di papatar debata asi ni rohana do asitonganna. Didok di ayat 14. Gok asini roha do hasitongan. Apala ima nama bahen las rohata di haroro ni Jesusi. Aidang marbolat asini roha ni debata. Didok roha ni Jahudi holan nasida do parjabar di asini roha ni debata. Hape dakolan nasida. Sudedo isini portibion partohap disi.
Mangihutom pikiran ni Parise doho si boto surat dang sia-sian nasida ay nabadia do nasida. Ala mangihuton nasida diradoti nasida do si sia-sia ni patiki. Mangihuton nasida holas yoti dosa do si asian ni debata. Si gudang dosa dang partoha bei di asini rohani debata. Mangihuton turpuk jami taon tunggok do asini rohani debata. Apalai mana mabalas rohatta ay di asi ihita nang pegudang dosata tung so adong dosia kita jolma nagabe parjabbar di asini rohani debata. Aut sura songon asini rohani jolma asini rohani debata otik terbatas holan tu akan asolhot jala holan tu akas yotik dosa hati. Hape dang songoni asini rohani debata. Gok do asini rohana sahat do tu pardosa godang. Dang dipaingot-ingot dosana nagudangi. Molo-olo hita mangudukon dosata. Huria nahi naholongan ni Tuhatta. Haposa dohata ni debata. Gok hasitongan. Dada holan baga-baga hatai. Alai gabe daging, saut masa, marhataridaan di realita kehidupan. Dakola si hirimon baga-bagai, alai si jaloon jala si hangul honoton. Dakola kata na tabo begeon manang janji naso maripola songo jaji ni akar calon legislatif di kampanye pemilu. Naholan palenge-lenge pinggol. Maripola do hata ni debata dang mubau bahatana. Alani i dang siragu honoton hata ni debata. Hasitongat doi. Dang songo kata ni jolma nasai muba ganuk tokin. Gari hata na tersurat di kertas segel boi mimbar. Hata saonari dang ibe hata sogot. Alani i lam ganggu hita di hata ni jolma. Tuani maro Yesus. Tuani magabe daging hatai. Gabe patar hasitongan ni hata ni debata. Gabe adong si haposan di ngulut tahun. Huria nahi naholongan ni Tuhatta. Hapapatar ni asi ni rohani debata di hita do ubai taripar hita tu tahun 2020 onomon. Torop dongata namar sita-sita jalan nang mabai sakap di ngoluna di tahun 2020 nomon. Alai dang tulus sita-sitai. Imana mangaleon las ni roha di hita. Ala di lewas Tuhani hita. Inorhon ni asi ni rohana. Boy tari partu tahun na ibaruon. Asi ni rohana ido nama bain tahalasson jala tahamoletehon na tahun na ibaruon. Dang jadi sudah tita marlas ni roha do maka malatehon asi ni rohana ala gudang parukilo ta alami di tahun na salpu. Asi ni rohana do na pinapatarna tu hita di bona ni taonon do ditiki na salpu. Ido jaminan di hita madalani taonon. Ai para si rohana sumurung do Tuhani. Songon asi ni rohana mardongani hita di tahun na salpu. Songon ido asini rohana mardongani hita madalani tahun na ibaruan. Tadalani mataonon holan mangasahon asini rohani Tuhani. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madi hoja hoba debata di hatam na badiai nama bohali roha nang pikiran nami madalani tahun na ibaruan. Homa dongan nami Tuhan tung mananga penamasa na hubulus sami. Marhite Kristus Yesus Tuhan nami tangi homa Tuhan pangiduan nami on. Amin.